sibenaken kebaktinta i bas wari erpagi-pagi enda. I bas gelar Dibata Bapa, si erkeleng ate man doni enda, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus si tubuh maba keselamaten, ras i bas gelar Kesah Si Badia si ngajari manusia nggeluh i bas kiniteruken rukur. Perkuah ate ras dame si rehna i dur Dibata Bapa, AnakNa Jesus Kristus, ras kerembaken Kesah Si Badia ras kita kerina gelah. Amin. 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 Keriahen desken tambar si mereken kejuah-juahen. Adi ukur serbut erbanca daging kertang, tading tulan. Pujin kerna keleng ate Dibata man doni enda, sibacaken ya. Erpadan Ia mulahi kita i bas musuh-musuhta nari, bage pe i bas kuasa kalak si eralem-alem man banta. IkatakenNa maka icidahkenNa nge perkuah ateNa man nini-nininta, janah ingetNa padanNa si badia. Sipuji Tuhan, radu ras kita kerina rende ipandu organis ras song leader. Sendah jumpa kita wari raya e, peringatan tubuh Tuhan Yesus e. Nusur ndahi kita manusia e, keriahen kap e. Ermulia ma Tuhanta, e sipuji ma gelarNa, perdamen ibere Dibata, Tuhan Yesus kap e. Erbanci kam kundul. Persembahan man bandu kategorial Saitun. Dipersilakan kami. Kinata kegeluhen manusia. Jesus tubuh ku doni enda erkiteken keleng kal ateNa si mbelin man doni enda. Jesus tubuh ku doni enda alu pusuh si dem kiniteruken ukur. Sipindo gegeh man Dibata radu ras kerina kita rende ipandu song leader ras organis. Man bandu keluarga Barus, lako mereken persembahan. Mari reh kam ku lebe. Asa bancinya iundang kami kita tedis kerina. Berita kerna ketubuhen Jesus Kristus. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken berita kerna ketubuhen Jesus Kristus nina, Sabap bage pengkelengi Dibata doni enda, e maka iberekenNa AnakNa si Tonggal, gelah ola bene ise pe si tek man baNa, tapi gelah dat kegeluhen si tuhu-tuhu si la erkeri-kerin. Mari sisagani lilin Natalta, tandana kita ngaloken ketubuhen Jesus e, janah ras kita rende. Sisagani lebe lilin Natalta. Perpulungen, enggo banci kam kundul. Persembahen i bas kategorial Moria nari. Ngoge Kata Dibata si pemena, enda kari sibacaken secara responsoria. Mazmur 117, Mazmur 117 ayat 1 ras ayat si peduaken. Bacaken kami ayat si pemena, kam kari kerina bacaken ayat si peduaken. Bagenda katana, ende-enden pujin man Tuhan. O kerina bangsa-bangsa, o kerina bangsa manusia, pujilah Tuhan. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. Mari kita bersatu dalam doa. Kita berdoa. Bapa yang baik, kami bersyukur ya Tuhan, dalam tahun 2024 kami bisa masuk ke dalam perayaan Natal. Ini karena anugerah Tuhan. Bukan karena kekuatan kami, bukan karena kegagahan kami, tapi semua karena anugerah yang Tuhan berikan bagi kami. Terima kasih ya Tuhan atas penyertaan-Mu dalam hidup kami. Di dalam perayaan Natal ini ya Tuhan, kami ingin mendengarkan firman-Mu untuk menguatkan iman kepercayaan kami bahwa Engkau Allah yang hidup dan benar-benar lahir ke dunia ini untuk menebus dosa kami. Mari Tuhan, Engkau pakai mulut hamba-Mu yang tidak sempurna ini untuk mewartakan kabar sukacita bahwa Yesus, Anak Allah, Putra Allah yang tunggal, telah datang ke dunia untuk menebus dosa kami, sehingga orang yang percaya tidak binasa, melainkan hidup yang kekal. Terima kasih Bapa, urapi kami pribadi lepas pribadi untuk mengerti akan kebenaran firman Tuhan dalam perayaan Natal. Di dalam nama Yesus kami berdoa dan mengucap syukur. Amin. Bapa nande turang senina i bas kekelengen Tuhan, Kata Dibata si jadi renungan kita di dalam perayaan Natal dalam minggu tahun 2024 berbicara tentang bagaimana Yesus Allah yang benar-benar lahir ke dunia. Mari kita membuka kitab Injil Matius pasal 28 Kitab Lukas pasal 1 ayat 39, ayat 44. Salah. Matius pasal 1 ayat 18 sampai 25. Ketubuhen Yesus Kristus. Kerna ketubuhen Jesus Kristus, bagenda me. Maria nande Jesus ertunangen ras Jusup. Tapi ope denga erjabu Maria, mehuli kulana arah kuasa Kesah Si Badia. Jusup tunangen Maria e me kalak bujur. Labo lit sura-surana ngaduken Maria, gelah ola mela iakap Maria. Saja ngenca sura-surana ia nirangken Maria alu sinik-sinik. Tapi asum ia rukur-rukur kerna si e, teridah man bana malekat Dibata arah nipina. Nina malekat e man bana, "O Jusup kesusuren Daud, ola kam mbiar muat Maria jadi ndeharandu, sebab anak si lit i bas bertinna e me jadi erkiteken kuasa Kesah Dibata." Ipupusna pagi sekalak anak dilaki, janah arus ibahanna gelarna Jesus. Sebab ia me pagi si nebusi bangsana i bas dosa-dosa nari. Kerina enda jadi gelah seh kai si ikataken Tuhan arah nabi nina, "Singuda-nguda e pagi mehuli kulana, jenari ipupusna sekalak anak dilaki. Anak e pagi igelari Imanuel," ertina Dibata ras kita. E maka kenca keke Jusup ikutkenna kata malekat e. Ialokenna Maria jadi ndeharana, tapi Jusup ras Maria langa erjabu. Ipupusna anak dilaki, kenca tubuh anak e ibahanna gelarna Jesus. Terjeng i jenda kata Dibata man banta, selamat Natal man banta kerina. Selamat Natal. Puji Tuhan, kita banci merayaken wari Natal i bas tahun 2024 enda adalah karena anugerah Tuhan. Natal ini adalah anugerah. Aminna pe kalak melihat Natal itu biasa-biasa saja. Kayaknya Natal ini biasa saja. Karena saya sudah merayakan Natal sudah lima kali atau tujuh kali atau dua kali atau sekali atau bahkan 10 kali. Banyak orang yang berbicara, "Ah, biasa saja sih, Pendeta, Natal," begitu. Tapi kali ini Natal yang saya rasakan sungguh luar biasa bagi saya. Karena Tuhan memberikan berkat bagi saya luar biasa. Anakta Permata lulus, tapi kelulusannya ia kena demam berdarah. Dan malam Natal semalam, dia kritis dan mual, panas tinggi sekali sampai tengah malam di Rumah Sakit Brawijaya, dan ini hari keenam. Tapi hal yang menarik i jenda, ada jemaat yang tidak merasakan Natal yang luar biasa. Dia konseling, dia telepon aku 3 hari, sudah 3 hari, dan malam Natal yang terakhir karena anaknya koas dokter gigi, sedang dirawat di ruangan ICU di Columbia Medan karena jamur di otak. Dan dia katakan, dan dia pertua, "Aku la kueteh Natal sekalenda, Pendeta," nina. Ih, kunen, la kap mberat persoalenku ateku. Persoalan pertua ndai, jamur di otak anaknya, tidak sadar di ruang ICU Rumah Sakit Columbia. Janah pagi-pagi ndai kutelpon ka, "Uga pertua, enggo sehat anakta Seli ndai?" "Bujur Tuhan, kado Natal bas ruang ICU enda, Tuhan," nina. "Luar biasa, Pendeta, Tuhan sudah berikan kesadaran bagi anakku, Seli. Beru Tarigan enda enggo sadar, Pandita. Bas Natal pagi-pagi enda, Pandita," nina. Aku pe mulih pagi-pagi ndai labo kugejap. Megiken persoalan sekalak pertua yang tidak bisa merayakan Natal karena dia harus merawat anaknya yang tidak sadar di rumah sakit akibat virus di otak. La terpikirken jenari virus e, la terpikirken. Adi mesi beltek, adi sakit demam berdarah, nyamuk ningen. Adi virus di otak, nggak tahu dari mana itu penyakit langka yang datang kepada dia. Koas anakna ndai. Tidak mudah. Kalau orang bisa, adi sehat-sehat kita, Natal biasa saja memang ya. Aku pe, "Ih, Natal, selamat Natal." Tapi kok hari ini, Natal ini spesial bagiku. La pe tunduh Natal, kembali firman Tuhan menguatkan aku. Hati yang gembira adalah obat, tapi semangat yang patah keringkan tulang. Me bage. Me amin Saitun, aku ajari Saitun e rusur bage. Me amin nande bapa Saitun, adi kutatap kam ndai rende. Luar biasa aminna pe bagi nakta iluhku e. Tapi aku kuat karena kuidah kam orang tua kami. Bapa nande turang senina, Natal hari ini menerima yang tidak kita inginkan. Natal yang berbicara hari ini, bagaimana kita menerima apa yang tidak kita inginkan. Apa yang dialami oleh Yusuf? Fase yang dia alami dengan tunangannya Maria. Karena fase dalam orang Yahudi untuk jenjang pernikahan adalah fase saling berjanji, fase bertunangan, dan fase di dalam perkawinan. Yusuf dan Maria masih tingkat kedua adalah fase pertunangan. Dan itu pertunangan di orang Israel, orang Yahudi sampai hampir 1 tahun juga ya, begitu. Tetapi dalam fase pertunangan, Maria sudah hamil di luar nikah. Karena jelas dalam Alkitab ini dikatakan, Maria tunangan Yusuf hamil sebelum dia menikah dengan Yusuf. Yusuf adalah orang baik. Kalau kita lihat, Yusuf ini orang baik. Secara dalam hati naluri Yusuf, dia nggak sanggup juga menerima Maria yang tunangannya sudah hamil. Bukan karena melakukan persetubuhan dengan Yusuf. Dia tidak mau, tidak sanggup menerima kenyataan. Siapa laki-laki yang sanggup menerima tunangannya hamil di luar nikah dan harus menerima dia dengan sukacita? Ndak ada. Termasuk Yusuf. Yusuf juga orang baik. Tetapi kebaikan hatinya, dia tidak mau mengumbar keaiban Maria. Karena sewaktu dia mengumbar aib Maria, hukuman bagi Maria, dia harus dirajam dengan batu, dilempar dengan batu. Itu kan hukum jinah yang ada di Yahudi. Hukum dilempar batu, dirajam. Kita ingat apa yang dikatakan Yesus sewaktu ada perempuan yang mendapat berzina, dibawa ke hadapan Yesus. Yesus, ini perempuan yang kedapatan berzina. Seperti hukum yang ada di kita, dia harus dilempar dengan batu. Oke, silahkan, Yesus katakan. Tetapi bagi kita yang tidak pernah berdosa, dialah yang pertama sekali melempar dengan batu. Dia melemparnya. Tapi tidak ada yang merasa benar. Sehingga perempuan itu lepas dari hukuman itu. Itu kita tahu ya. Itu yang dikatakan oleh Alkitab. Dan Yusuf, Yusuf yang baik hati. Dia tidak mau mengumbar aib Maria, tetapi dan dia tidak sanggup juga menerima Maria secara manusia. Sehingga secara diam-diam dia mau meninggalkan Maria. Tetapi hati Yusuf Tuhan tahu. Sedalam apapun yang kita sembunyikan perasaan kita, Tuhan tahu. Tuhan paham. Tuhan mengerti apa yang kita alami, saudara. Sehingga Tuhan mengirimkan malaikat kepada Yusuf, dan Yusuf dijumpai oleh Maria sewaktu dia rukur-rukur me bage, memikirkan bagaimana ini. Saya tidak sanggup menerima Maria, tapi saya juga tidak mau menghancurkan hidup tunangan yang saya cintai, begitulah ya. Tetapi malaikat datang dengan perkataan, penegasan kepada Yusuf. Yusuf keturunan Daud. Jangan takut mengambil Maria menjadi istrimu, sebab anak yang ada di kandungannya ada karena kuasa Tuhan. Penegasan, ya. Yusuf keturunan Daud, jangan takut mengambil Maria menjadi istrimu, karena anak yang ada di rahim Maria adalah jadi karena kuasa Tuhan. Ia akan melahirkan seorang anak laki-laki bernama Yesus, karena Dialah yang akan menebusi dosa manusia. Kalau kita lihat, saudara, sering kita melihat drama Yusuf seakan-akan ini hal biasa. Tetapi sewaktu kita menerima perkataan Tuhan kepada kita, seperti apa yang diterima oleh Yusuf, bukan hal yang mudah untuk kita terima. Ngerana nge bas drama, "Yah, mari Maria, kualoken kam," nala. Di dalam kenyataan, bukan hal yang mudah. Bagaimana kita menerima dengan sukacita dalam hal yang tidak kita inginkan? Yusuf tidak menginginkan kehamilan Maria di luar perkawinan. Tetapi fakta survei membuktikan Maria hamil karena kuasa Tuhan. Yusuf harus menerima apa adanya Maria, karena itu adalah rancangan Tuhan dalam hidupnya. Sehingga Natal ini saya bisa katakan, dan ini saya juga katakan kepada diriku dan kepada saya yang konseling jemaat yang di Kabanjahe itu, Natal enda, Kak, sanggup kita menerima yang tidak kita inginkan. Dan Natal ini adalah Tuhan pasti memberikan solusi yang terbaik. Dan benar, hari ini, hari ketiga anak itu telah sadar. Hari ini luar biasa Allah yang kita sembah. Bapa nande turang senina, tema kita berbicara sungguh Yesus sudah lahir. Sewaktu kita merayakan hari kelahiran Yesus yang pertama, hal yang terjadi dalam hidup kita tidak semua apa yang kita pikirkan terjadi dan kita inginkan. Adi nina kalak Karo, kegeluhen enda me bagi roda nina e, song datas, song teruh. Hidup ini berputar. Terkadang kita tertawa, Tuhan berikan berkat, haleluya. Tetapi sewaktu pergumulan datang yang tidak inginnya, juga kita harus katakan, "Haleluya, puji Tuhan. Jadilah kehendak-Mu." Karena sewaktu kita sanggup mengatakan, "Jadilah kehendak-Mu," seperti perkataan Maria, Tuhan juga memberikan kekuatan di dalam hal kehidupan. Seperti Maria, dia hamil di luar nikah karena Roh Kudus Tuhan, tetapi dia kuat. Kalau kita lihat perjalanannya, semua baik dan teramat baik. Jadi dalam perayaan Natal hari ini, bagaimana kita melihat di dalam persoalan hidup kita, memakai kebenaran firman Tuhan supaya hati kita selalu senang. Sebab hati yang gembira adalah obat. Aku pe adi kupikir-pikirken enda nemuari, ngepkep akap demam 40, 41 lalap panasna, seh enda wari keenam. Sampai semalam muntah-muntah, waduh. Uga nge anakku e, si telpon ndai ruang ICU, mate ndai nge pendeta, aku pe enggo terkontaminasi ka ras pikirenna, kemudian ka pe Permata, uga nge kerah nge sekelende ateku ka. Udah pasti ya, seorang ibu minum air putih, sudah berdarah bibirnya, "Sakit, Mak," nina. Ih. La terukuri, tapi yakin percaya. Ngasup denga aku tedis wari enda. Itu semata-mata anugerah Tuhan. Lang gantiken nge ateku ise kang gantikensa perjamuan kudus. E gelarna nande. Man kam Moria si mbaba anakndu iperidiken, seorang ibu harus kuat. Di dalam tangisan ada sukacita. Bas mata e, sebab nina Tatan rebi, sampai kali mama ngandungnya, "Kalau nangis kau, nakku, imunmu turun. Mama enggak sakit, mama kuat," ningku. Sampai kali mama baru khotbah semalam, "Ndak, nakku, lihat mama. Ini jam 12 besok, iya, pokoknya selesai dulu baru mama pulang dari rumah sakit. Kuat, nakku." Ya, ih, lang pe tentera kam angkutan laut, ih, sehat e, nakku. Lang ngandung teku, adi ngandung enggo kuserkoken. Tapi kam angkatan laut, nakku, sehat. Ih, Magelang sudah nunggu, nakku. Tuh, ayo, nakku, ningku lang. Uga ningen adi enggo tedareh bibera demam berdarah. Tapi itulah itu. Tapi dibanding dengan persoalanku, terlalu kecil dibanding dengan Beru Ginting ndai. Anaknya virus di otak, tidak sadar di ruang ICU. E maka, uga kalak e perlu kang menehen me bage. Kita harus juga melihat persoalan orang di dalam hidup kita, supaya kita tidak merasa hancur dalam persoalan kita. Karena apa? Hidup ini bukan hanya Tuhan tawarkan yang seperti yang kita inginkan. Yang tidak kita inginkan pun terjadi, tetapi di balik air mata, sering saya katakan, ada mata air kehidupan yang Tuhan sudah berikan. Tuhan sudah siapkan bagi kita. Ini yang dialami oleh Yusuf saat ini. Dia mampu menerima apa yang tidak dia inginkan. Tetapi kalau itu perintah Tuhan, dia laksanakan. Tetapi yang hebat, sewaktu Yusuf sanggup menerima semua baik, e maka labo kerina perbapan jadi bapa di Jesus, hanya Yusuf, ya kan? Tapi beban itu bukan mudah dia terima, saudara. Tapi man bandu, turang senina kami, ayah-ayah yang luar biasa saat ini, yang membawa anak-anakku bas Tuhan. Ya, kam pun nande hebat, kam Moria hebat, kam Mamre hebat, yang di Tuhan berikan tanggung jawab anak bas tengah jabundu supaya dibesarkan, dibekali dengan firman Tuhan dan diberikan ilmu pengetahuan sehingga anak ini menjadi generasi penerus gereja, penerus bangsa bas jabundu pe. E maka utangndu e, kari pe belaskenndu. Kan kam nanti ucapkan bahwa kam berhutang guna ngepkep, mendidik anak-anak ini sampai dia sendiri yang mengakukan imannya bahwa Yesus itu benar-benar Allah yang sanggup mengatasi persoalan tanpa persoalan. Amin. Yesus sanggup mengatasi persoalan tanpa persoalan. Asal kita belajar pasrah, berserah sama seperti Yusuf. Sampai titik puncak di dalam iman, sewaktu kita berani menyerahkan secara totalitas pikiran, hati, dan hidup kita, endingnya hati kita juga gembira. Walaupun dalam persoalan, tidak ada Tuhan katakan, "Engkau tidak akan mengalami persoalan kalau engkau mengikut Aku." Oh, enggak. Ikut Aku banyak persoalan. Tapi dalam persoalan selalu ada jalan keluar. Selalu ada jalan keluar dalam persoalan. Adi lit pinakit, lit tambarna. Oke. Janah kita yakin percaya Natal ini adalah sungguh-sungguh membawa kita bahwa Yesus itu lahir. Walaupun orang mengatakan, "Ih, siapa sih Yesus? Kok Tuhan diperanakkan? Kok Tuhan ini kayak dongeng belaka?" Walaupun orang berkata begitu, tetapi survei membuktikan malam Natal kita sudah bicara bahwa kelahiran Yesus ini benar, termasuk dengan silsilahnya juga sudah jelas. Malam Natal kan kita sudah berbicara silsilah dari zaman Abraham sampai Raja Daud, sampai ke Yusuf. Dan itu jelas, tidak perlu ditakutkan. Dan banyak bukti. Kalau banyak yang membuktikan orang Majus yang pintar, ahli bintang, dan para gembala, dan Herodes yang mendengarkan dari orang Majus yang membunuh anak-anak umur 2 tahun ke bawah, itu kan kasus ya. Jadi artinya seluruh bangsa waktu rakyat yang mendengar itu pasti mendengar bahwa pembunuhan anak umur 2 tahun ke bawah terjadi karena Herodes tidak mau disaingi. Karena orang Majus katakan bahwa ada raja yang lahir. Herodes tidak mau disaingi. Sehingga dia dengan tipuannya kepada orang Majus, "Carilah, kalau kau dapatkan, katakan kepada saya." Tapi karena orang Majus tidak pulang-pulang, sehingga dia buat satu perintah, bunuh semua anak laki-laki umur 2 tahun ke bawah. Tragedi berdarah. Kelahiran Yesus terjadi tragedi berdarah. Artinya, saudara, bukti, fakta semuanya sungguh-sungguh akurat. Kalau kita mengambil bukti, ya sangat akurat, termasuk dalam kepemerintahan ya, Raja Herodes pada waktu itu. Orang-orang pintar, orang Majus, dan orang gembala-gembala yang menyaksikan itu semuanya. Dan ini adalah karya Tuhan yang besar. Jadi kita yang hadir saat ini merayakan Natal hari ini, termasuk kamu orang tua si baba anakndu iperidiken i bas wari enda, katakanlah kepada dirindu bahwa Yesus ini memang Juru Selamat yang lahir untuk menebusi dosanta. Dan ini adalah pekerjaan orang tua, mengajarkan man anakta. Karena tongkat estafet bukan hanya untuk orang tua. Adi sinen ndai me, enggo empat generasi kita di gereja ini ya. Orang tuanta, Saitun ndai, rende, aminna pe kundul bas kursi, merekalah pahlawan di Surabaya ini yang membawa, membangun gereja ini ya. Dia bernyanyi, pahlawan yang luar biasa, Saitun, yang dengan luar biasa dan membesarkan anak-anaknya luar biasa. Dung enggo lit ka anak ndai enggo ka kempu, kempu ndai pe enggo erjabu, enggo melit e ka. Luar biasa semuanya. Janah inilah buktinya kam orang tua kami Saitun. Enggo ngajari kami kerna kata Yesus. Me bage, e maka kami lit enda. Oleh sebab itu, man banta, man bandu orang tua si mbaba anak untuk dibaptis, belajar kita terhadap Saitun yang sudah membesarkan anak-anaknya dan melihat anak cucunya. Bagaimana kebesaran Yesus, kebesaran Allah, terkadang yang tidak diinginkan juga terjadi dalam orang tua Saitun, tetapi dia mampu menjalaninya sampai titik saat ini. Artinya ada kekuatan yang mereka dapatkan. Adi keleng ate Dibata pe merenda lit, genduari pe pasti lit. Adi gunda, kalau sekarang kuasa Tuhan juga ada, besok juga ada. Dan sampai Maranatha, kuasa Tuhan selalu ada. Amin ninta. Jadi, mari, Bapa nande turang senina, Natal adalah sukacita, walaupun tidak seperti yang kita inginkan yang terjadi, tapi lihat, hitung berkat, lebih banyak berkat yang kita dapatkan daripada persoalan. Tapi manusia selalu melihat persoalan sehingga melupakan berkat yang luar biasa Tuhan berikan. Selamat Natal man banta kerina, sukacita, aminna pe la bagi ukurta, karena kekuatan Tuhan selalu menolong kita. Ras kita ertoto. Bapa si ni Surga, ngataken bujur kami man Tuhan. Kami bersukacita untuk memperingati hari kelahiran Yesus sebagai Juru Selamat kami. Tuhan yang mengajari kami supaya kami bisa merayakan kelahiran Yesus sebagai Juru Selamat kami. Karena kami tahu bahwa apa yang sudah dinubuatkan tentang Yesus telah digenapi dalam kelahirannya. Dan kami melihat dalam hidup kami, kekuatan Allah, kekuatan Yesus dahsyat bagi kami. Walaupun terkadang kami lemah menghadapi persoalan, tetapi ada kekuatan Roh Kudus selalu menopang dan menguatkan kami, sehingga kami mampu melakukannya. Tuhan Yesus, sebentar lagi kami masuk ke dalam sakramen baptisan buat anak kecil. Engkau yang memberkati orang tua ini, bapak ibu, dan anak kami yang masih kecil, Sehingga mereka juga kelak anak-anak ini menjadi generasi penerus gereja, bangsa, dan negara, termasuk keluarga besar kami semuanya. Terima kasih Bapa, kami serahkan sakramen baptis ini ke dalam tangan Tuhan. Dalam nama Yesus kami berdoa. Amin. Mari turang senina, si baba anakta guna iperidiken, sue bagi persikapen si lakoken. Bengket me kita ku bas sakramen baptis anak kecil. Man bandu bapa nande si naruhken anakndu ku bas peridin si badia enda, erpalasken Kata Dibata, ingetken maka dosa enggo ngkenai kerina manusia i bas doni enda arah sekalak manusia. Janah dosana e maba kematen. Erkiteken kematen enggo ngelangketi kerina manusia. Sebab tep-tep kalak erdosa. Tapi arah peridin si badia enda, kita iatanken mulihi ersada ras Dibata. Gelah arah peridin e kita itanemken ras Kristus, bagi kekeken Kristus, kita pe ipegeluhken mulihi i bas kegeluhen si mbaru. Peridin enda tanda perkuah ate Dibata man kita si perdosa kerna pengalemi dosa. Penangtangen idur kematen dingen idur si Iblis nari, gelah kita ibenarken. Peridin si badia bekas persuruhen Kristus kap. Jadi tangen enda bengket ku bas perpulungen kalak Kristen. Man anak-anak si kitik denga pe iatanken ngaloken tanda peridin enda, sebab man bana pe esah padan Dibata, bagi si sehkenNa man Abraham. Maka Ia me jadi Dibatanta, ras seh kesusurenna si arah pudi. Dibata ndilo kita ras anak-anakta gelah rembak ras Ia. Terlebih pe enggo sieteh uga Yesus Kristus tuhu-tuhu erkeleng ate man anak-anak, alu namaken tanNa i babo takalNa. Arah peridin enda Tuhan mereken KesahNa si Badia man anak-anakNa, guna nampati ia i bas kegeluhenna, gelah tetap ngasup ipermuliaken Tuhan, gelah kenca lit pengangkanna iakukenna me kinitekenna. Erkiteken si e maka kam orang tua, rutang ngepkep anakndu e ku bas pengajaren agama yang diaturkan gereja. E maka kusungkun kam i lebe-lebe Dibata dingen i tengah-tengah perpulungen enda. Yang pertama, tek nge kam man Dibata si sada, AnakNa Yesus Kristus ras Kesah Si Badia? Si peduaken, tek nge kam maka anakndu pe esah padan perkuah ate Dibata arah Kristus Yesus? Si peteluken, erpadan kam alu penampat Dibata, ngepkep anakndu alu tutus, ngiahken ras naruhken ia ku bas pengajaren kerna Kata Dibata, sehingga dia mengenal Kristus dengan baik. Adi tuhu bagi atendu, nindulah kerina, Tuhu bage ateku. O Alia Pepayosa Beru Barus. Kuperidiken kam i bas Bapa e, ku bas gelar Anak e, ras ku bas gelar Kesah Si Badia e. Amin. O Kristian Garet Bale Bangun, kuperidiken kam ku bas gelar Bapa e, ku bas gelar Anak e, ras ku bas gelar Kesah Si Badia e. Amin. Gwin. O Gwin Adria Sura Beru Surbakti. Kuperidiken kam ku bas gelar Bapa e, ku bas gelar Anak e, ras ku bas gelar Kesah Si Badia e. Amin. O Grizio Cicion Ginting, kuperidiken kam ku bas gelar Bapa e, ku bas gelar Anak e, ras ku bas gelar Kesah Si Badia e. Amin. O Kanaya Jile Beru Sinuraya, kuperidiken kam ku bas gelar Bapa e, ku bas gelar Anak e, ras ku bas gelar Kesah Si Badia e. Amin. O Juan Gamaliel Munte, kuperidiken kam ku bas gelar Bapa e, ku bas gelar Anak e, ras ku bas gelar Kesah Si Badia e. Amin. Ngataken bujur kita man Tuhan, asum orang tua masih berdiri di depan bersama anak-anak terkasih, mari kita bernyanyi yang dipandu oleh singer dan organis. Senang adi ras Yesus. ertoto kita. Terima kasih ya Tuhan, atas pelaksanaan sakramen baptisan kecil untuk anak-anak kami, Alia Pepayosa Beru Barus, Christian Garet Bale Bangun, Gwin Adria Sura Beru Surbakti, Grizio Sision Ginting, Kanaya Cile Sinuraya, Juan Gamaliel Munte, yang sudah menerima sakramen baptisan dari Tuhan. Tuhan Yesus, Engkau memberkati anak-anak ini, Tuhan, sehingga dalam masa pertumbuhannya mereka sehat, kuat, cerdas, dan berhikmat dari pengajaran Tuhan yang Tuhan pakai dari orang tua, bapa nande, dan gereja. Tuhan, Engkau yang memberkati anak-anak ini, Tuhan. Kami mau anak-anak ini menjadi generasi penerus orang tua, gereja, dan bangsa negara kami Indonesia enda. Pasu-pasundu anak-anak enda, Tuhan. Anak-anak yang berbakti kepada orang tua. Anak-anak yang takut kepada Tuhan. Dan kami yakin masa depan anak-anak kami ini semua Tuhan sudah jamin, karena rancangan kehidupan mereka adalah dalam Tuhan, adalah rancangan damai sejahtera. Kami serahkan anak-anak kami yang masih kecil, yang belum mengerti akan Kristus, tetapi tuntunan Roh Kudus Tuhan menuntun mereka dari sekarang sampai selama-lamanya. Dan kami juga berdoa untuk orang tua, papa dan mama mereka. Engkau berkati orang tua enda kerina, Tuhan. Sehat-sehat kerinana, megegeh, terlebih-lebih Engkau memberikan hikmat bagi orang tua, bapa nande, supaya mereka bisa mendidik anak-anak ini takut akan Tuhan dan membawa mereka untuk mengenal Tuhan. Dan ini adalah tanggung jawabnya sampai mereka dewasa, sampai anak-anak ini sanggup mengakukan imannya bahwa Yesus adalah Juru Selamatnya di dalam pengakuan imannya kelak, Tuhan. Pasu-pasundu kesehatan orang tua enda. Pasu-pasu pekerjaan, usaha orang tua. Sehingga dari pekerjaan dan usaha mereka, mereka juga bisa membesarkan anak-anak ini, mendidik anak-anak ini menjadi anak yang takut akan Tuhan, anak yang bijaksana, anak yang pintar dan cerdas, anak yang sehat, baik pikiran dan hati serta tubuh mereka. Kami serahkan anak-anak dan orang tua ini ke dalam tangan Tuhan. Kiranya damai Natal memenuhi hati dan pikiran mereka semuanya. Terima kasih, Bapa. Kami serahkan hidup juga keluarga ras kerina si ikut muat bagin i bas ibadah Natal enda pe Kam si masu-masusa. I bas Jesus kami ertoto. Amin. Meriah ukurta perban sakramen baptisan bisa berjalan dengan baik. Mari kita memberikan persembahan kita ku lebe. Pertama lebe man kerina orang tua, papa mama yang dibaptis anaknya hari ini dan dilanjutkan oleh orang tua. Man kam orang tua, si kempundu iperidiken i bas wari enda dung orang tua, e maka kam kerina orang tua kami, Saitun, tapi nini ras bulang si ngarakken anak-anak enda, si ngarakken kempundu ibaptis, e maka iumputi kerina ngawan ni perpulungen. Mari kita rende ipandu oleh singer dan organis. Persembahan segala aku jumpa Tuhan. Dibata, si mesikel pulung i jenda. Tetap metedalah atena, pulung meriah bas rumahna. Ersada me anakndu kerina, bas kinitekken tetap pagu. Bage meriah anak Dibata, tetap nembah ras muji gelarNdu. Kudai rumah persembahan, segelah aku jumpa Tuhan, ban Ia sumbul keriahen, enggo berena bangku kesangapen. Ersada me anakndu kerina, bas kinitekken tetap pagu. Bage meriah anak Dibata, tetap nembah ras muji gelarNdu. I adep-adepen Dibata, si akukenlah kerina dosa, je robah kita dingen jera. Si gejap me pengalamina, ersada me anakndu kerina, bas kinitekken tetap pagu. Bage meriah anak Dibata, tetap nembah ras muji gelarNdu. Mari asa can bancina tedis kam kerinana. Mari siakuken kinitekenta raduken kalak Kristen i belang-belang doni enda, ninta dage ras-ras, "Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si sio keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluhariken keke i bas mate nari, nangkih ku Surga, kundul arah kempu Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, jenari nge Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin." Jemaat, banci kam kundul kerinana. Sepaksana kita ngendesken persembahenta. Kata Tuhan i bas kitab Matius 2 ayat 11, "E maka bengket ia ku bas, idahna anak ndai ras Maria nandena, jenari erjimpuh ia man anak e, ibuatna erta-erta si babana e, jenari ipersembahkenna man anak si mbaru tubuh e. Erta-erta si persembahkenna e me emas, kumenen, ras mur. Tupung sisehken persembahen enda mari dage sipuji Tuhan, ibabai singer ras organis." Puji pedas min kerina. masuk ke dalam doa syafaat. Mari kita bersatu dalam doa. Terima kasih ya Tuhan, atas berkat-berkat dan kekuatan yang masih Tuhan berikan bagi kami. Kami bersyukur punya Allah yang setia mendampingi kami, baik suka dan duka. Karena Tuhan Allah yang menciptakan dunia dan kehidupan kami, dan serta menyelamatkan kami dalam karya penebusan Yesus datang ke dunia ini menjadi manusia, mengambil rupa seorang hamba, sehingga yang percaya tidak binasa, melainkan hidup yang kekal. Terima kasih Bapa atas berkat kasih setia Tuhan. Kami berdoa secara khusus untuk orang tua kami, Saitun. Kau berkati orang tua kami ini, Tuhan. Walaupun secara tenaga mereka sudah berkurang, tapi iman kepercayaan mereka masih kuat, sehingga kami anak-anaknya melihat kemuliaan Tuhan dari orang tua kami, Saitun. Pasu-pasundu Saitun kami enda, Tuhan. Si kurang sehat pe pasu-pasundu. Bulang Kevin, Bulang Jovan, si kurang sehat kidekah enda. Bulang Alvin, pasu-pasundu Tuhan, gelah sehat ia kerina. Kami yakin percaya Tuhan, tangan Tuhan memberkati mereka. Ras kerina Saitun orang tua kami, Tuhan. Si kurang sehat i bas paksa enda, Bapa, kurang gegehna kerina. Tambah-tambahkenndu gegeh si kurang man orang tua kami enda, Tuhan. Sebab malem denga ate kami natap orang tua kami Saitun enda. Rikut ras anak kempuna pe ngenen kemulian Tuhan. Ngidah orang tuana banci denga erwari Natal i bas wari enda. Bujur Tuhan, pasu-pasundu kesehatan Saitun kerinana. Bage pe ras majelis emeritus, Tuhan. Pandita, ras kerina norana ras anak-anak pe pasu-pasundu. Gelah kerina kami serayan Tuhan pe tetap tangguh, tetap kuat, tetap bisa karena tangan Tuhan yang menguatkan kami. I bas si la bas kurang e pe Tuhan Kam si nambahisa. I bas si la beluh e kami pe Tuhan Kam si ngajarisa. I bas si kurang megegeh e pe Tuhan Kam kap si mpegegehi kami. Sebab kami enda adalah hamba Tuhan, serayanNdu yang Tuhan pilih, yang Tuhan tangkuhken jadi kemahenNdu. Ngasup kami mabasa Tuhan, erdandanken tangan Tuhan si masu-masusa. Bage pe man Mamre, Moria, nande kami. Pasu-pasundu kerina Moria, Mamre, Bapa. Sehati dalam rumah tangga untuk mendidik, membesarkan anak-anak kami. Engkau yang memberkati kaum bapa dan kaum ibu, supaya mereka tetap tangguh, supaya kami tetap kuat bisa untuk mendidik anak kami untuk takut akan Tuhan. Sehat-sehat kerina Moria, Mamre pe, Bapa. Man anak-anak kami Permata dan KKR, Tuhan, dalam masa perkuliahan anak-anak kami semuanya, dalam masa persekolahannya, dalam masa pertumbuhannya, Engkau yang memberkati mereka sehingga mereka punya mental yang takut akan Tuhan. Mental yang bukan penakut, tapi mental yang penuh dengan keberanian. Karena Tuhan memberikan roh keberanian, bukan roh ketakutan, yang berlandaskan firman Tuhan. Engkau berkati anak-anak kami yang masih muda ini, Bapa. Permata, KKR. Engkau yang memberkati mereka, generasi penerus gereja, Tuhan. Engkau mengajari mereka sehingga mereka tidak melakukan yang jahat di hadapan Tuhan, yang melukai hati Tuhan, yang melukai hati orang tua. Anak-anak kami tidak mampu melakukan kejahatan, Tuhan, karena dia ingat takut akan Tuhan, membenci kejahatan. Tuhan, tanamkan firman Tuhan dalam hati anak-anak kami, Permata dan KKR, Sehingga dalam perayaan Natal ini anak kami mengerti bahwa Allah itu dahsyat, Allah itu kuat untuk mengatasi kehidupan ini tanpa masalah. Karena dalam tangan Tuhan ada kuasa dan mujizat yang mendatangkan kedamaian, jalan keluar dalam persoalan kami. Tuhan Yesus, secara khusus kami berdoa di dalam perayaan Natal ini untuk anak kami Sally Beru Tarigan yang sedang dirawat ICU di Rumah Sakit Columbia karena sakit virus otak yang membuat dia tidak sadar. Tapi puji Tuhan, hari ini dia sudah sadar dan sudah bisa berbicara. Terima kasih Tuhan atas kesadaran yang Tuhan berikan bagi dia saat ini. Dan ini adalah kado Natal bagi orang tuanya. Engkau berikan kesadaran lagi lebih baik, sehingga dia sehat dan bisa nanti melanjutkan koasnya. Kami yakin percaya, kami serahkan Sally Beru Tarigan ke dalam tangan Tuhan di Rumah Sakit Columbia, Medan. Dan kami juga berdoa untuk anak kami, Permata Beru Purba. Ini ada hari-hari keenam dia mengalami demam berdarah. Tapi tangan Tuhan menolong dia. Tadi malam panas sekali sampai muntah. Tapi kami yakin percaya hari ini dia dipulihkan oleh Tuhan. Kami yakin percaya Tuhan, Permata dipulihkan oleh Tuhan, sehingga sakit penyakit yang tubuhnya semua dalam nama Yesus ada kesembuhan yang Tuhan nyatakan. Berkati imun Permata, Tuhan, supaya dia kuat, sehat untuk mengikuti pendidikan perwira karir tanggal 2 Januari di Magelang. Kami yakin percaya dia dapatkan ini pun karena anugerah Tuhan, doa jemaat Tuhan Surabaya. Dan hari ini juga Tuhan berikan kesembuhan bagi Permata. Kami yakin percaya Tuhan, ada mujizat, ada pertolongan bagi Tuhan. Kami serahkan hidup kami ke dalam tangan Tuhan. Dan Kau memberkati kami semuanya. Terima kasih Bapa, kami serahkan hidup kami dan persoalan kami dan masa depan hidup kami dan anak-anak gereja Tuhan Permata dan KKR ke dalam tangan Tuhan. Kiranya damai Natal memenuhi hati dan pikiran serta hidup kami hari ini untuk menjalani kehidupan yang masih Tuhan berikan bagi kami. Terima kasih Bapa. Di dalam nama Yesus kami berdoa dan mengucap syukur. Amin. Saya mengundang jemaat untuk bangkit berdiri. Kita masuk ke dalam perpadanen man Dibata. Dibata enggo ncidahken keleng ateNa arah ketubuhen Jesus Kristus. Bagi Jesus enggo mpeteruk bana, bage me kita nggeluh selaku kalak si erkiniteken. Dibata enggo mereken AnakNa si tonggal, e me Jesus Kristus. Mari sipeteguhi perpadanenta, rende kita ibabai singer ras organis. bagi niajari Tuhan Yesus i bas pertoton Tuhan ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi alemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami babai ku bas percoban, tapi olangilah kami duru si la nari. Sebab Kam si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Bengketilah kegeluhenndu, dingen ersaksilah kam kerna ketubuhen Jesus Kristus. Guna si e, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siangayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias atena ngenen kam. Itatap Dibata, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Ibadah Natalta enggo dung, mari masuk kita bas paksa tenang. Ya, i bas gelar majelis bage pe jemaat GBKP Runggun Surabaya, ikataken kami bujur man pendeta bage pe liturgis si enggo maba kebaktin, janah man banta kerina selamat Natal bas kami nari. Sabar kita kentisik, erkiteken sendah lit acara spesial baptisen anak kitik, e maka mungkin lit sibahan sitik acara ngerana-ngerana. Jadi alu bage iendesken kami man sekretaris guna mandu acara enda. Bujur. Iya, bujur, i bas kesempatan enda, selamat wari Natal man banta kerina. Puji Tuhan, ibadah Natal kita hari ini sudah selesai dan hari ini juga sudah dilaksanakan baptisan anak. Jadi dalam kesempatan ini kami berikan kesempatan kepada orang tua yang mengantar anaknya baptis, perwakilan saja, satu orang mungkin dari abang ya, memberikan sedikit kata sambutan atau ucapan terima kasih atau apa yang bisa disampaikan mewakili orang tua yang antar anaknya baptis begitu. Mari Bang, silakan. Atau semuanya saja maju, sekalian nanti ketua runggun memberikan surat baptisnya kepada keluarga masing-masing. Berpasangan-pasangan saja biar nanti sekalian. Tapi yang mewakili nanti dari abang. Oh, cari pasangannya sendiri-sendiri, oke. Shalom. Mejuah-juah man banta kerina. Pertama-tama lebe, terpuji gelar Dibata i bas enggo terlaksana sakramen baptisan anak kitik i bas wari sendah. Sipeduaken, aku mewakili orang tua si naruhken anak ntah pe kempu, ntah pe beberendu, permenndu ku depan altar gereja, ngataken melala bujur man kam Majelis Runggun GBKP Surabaya. Terlebih man pendeta si enggo mereken sakramen, enda pe kataken kami bujur. Kami ertoto, Tuhan mereken ulih latih i bas enda kerina, pasu-pasu damper bas keluargandu masing-masing, janah sehat-sehat ras mejuah-juah kerina. Jenari mohon dukungen kami gelah kami tetap ibereken Dibata gegeh guna banci pebelin anak kami enda seh nge kari paksana ngaloken tanda sidi guna ngakuken Yesus e me Juru Selamat i bas geluhna. Enda me kata i bas kami nari, bujur ras mejuah-juah kita kerina. Masih ada yang mau menambahkan? Sudah ya? Oke. Ya, terima kasih dan kami berikan kesempatan kepada Ketua Runggun untuk memberikan surat baptis kepada masing-masing anak yang hari ini dibaptiskan. Mari, silakan Ketua. Ya, mungkin ada kata-kata yang mau disampaikan, Pak. Ya. Shalom. Mejuah-juah man banta kerina, perpulungen si nihamati Tuhan, man bandu kerina, ngawani perpulungen, majelis, pertua diaken, bage pe ras pendeta, i bas kesempatan enda kami ngataken bujur, terkhusus man Tuhan Dibata si enggo ngarak-ngarak kita seh ku wari Natal tahun 2024 enda. Si peduaken ngataken bujur kami man kerina orang tua si enggo maba anakna gelah ibaptis i Gereja Runggun Surabaya. Selanjutna, terkait kai si enggo ibabai pendeta lewat firman Tuhan, ngataken man banta bahwa Natal bukan hanya kita menerima berita sukacita tentang kelahiran Tuhan Yesus Kristus, tetapi terkait dengan Natal, kita juga harus bisa menerima apa pun beban kehidupan yang ditugaskan oleh Tuhan kepada kita lewat contoh yang disampaikan malaikat kepada Yusuf dan Maria. Jadi, sukacita harus selalu ada bagi kita semua, umat pengikut Kristus. Jadi, penekanen enda si mungkin banci peseh kami man bandu kerina, semua kita berbeda-beda pergumulan, tapi kita yakin dan percaya lewat hari Natal, hari kelahiran Tuhan Yesus Kristus, semua beban, masalah kehidupan kita sudah ada yang menolong dan menopang kehidupan kita. Selanjutnya, kami mewakili Pertua Diaken 2024 enda mungkin lit kekurangen i bas pelayanen, kami mindo maaf man bandu kerina. Enda akap kami si banci peseh kami, bujur sikataken man bandu kerina, Tuhan si masu-masu kita. Selamat Wari Natal! Iya, bujur Ketua, kami persilakan. Kami persilakan Ketua untuk memberikan surat baptisnya kepada keluarga. Mungkin didokumentasikan dulu, Ketua, tahan dulu foto. Iya, yang berikutnya Christian namanya, Ketua. Ya. Iya, Gwyneth. Kemudian Rizion. Berikutnya Kanaya. Dan terakhir, Juan. Iya, oke. Sudah selesai, sekalian aja, nanti mungkin sekalian bersalam-salaman yang memungkinkan saja, karena kita juga agak susah juga, jadi mungkin yang bisa bersalam-salaman saja, kalau enggak ya enggak apa-apa. Yang enggak memungkinkan ke depan, karena kita terlalu penuh banget hari ini. Ya, mari Pendeta silakan depan dan diikuti sama keluarga di sampingnya. Ya, baris di sampingnya. Oke, bisa. Ya, silakan. Sekali lagi, selamat Natal. Tuhan Yesus memberkati kita semuanya. Bujur.